Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 3. Ti agturay amang idadanas kadagiti na panglaw, mayarig iti bumayakabak atudo, amang dadael iti mula. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ijay ka di opisinam, ijay munisipyo ti papanam. Ado ti mabalin ko apapanan. No saan nga ijay munisipyo? Mabalin nga iti pagaramidan iti tela, wenno jay proyektok arangtay. Amumeten, umadanin ti panagbubutos. Kat masapol nga adda ipakitak an aramidak, tapno aglaylayunak akas mayor. May mayat. No ti pagrebengam kas mayor ti ununaem. Sakbay ati bukod mo a negosyo. Apay aya nga isurunak. Amok ti araramidak. No anya ti kayat ko nga ununaan, ijay ti papanak. Gapo, tasyak ti mayora. Saan mo kadi abinilin amin at trabahador? Amasapul amabunag amin dagiti abaka, ken dagiti dadduma amaramat. Tapno maisambot ti orders, tapno maitad ka dagiti buyers. Imbagak mat mayor, ngam nakapsot damat ngagbunagan. Nabannog da kanon, tadayo kanumit ngamin ti pangigapwanda. No kasta nga agreklamo da, bawasam ti abasto da amakan, ken bawasam ti sweldo da. Wan mayor, pabawasak nga rod ti rasyon da abagas, kan pati sweldo da, mabawasan mo. Kasta ti rombang kadagita at trabahador. Marigrigat dala nga ruden, di da pala agawaan ti agtrabaho. Ha, iso nga agnanayon da amarigrigat, tabuntog da nga agunggunay. Apayan, kunakno danda ni malpas ti rangtay a proyekto. Kaano ti panakairugina? Sigo ni jay kontraktor, mayor. Gaputa nagtulagan nyo kano ada kayo ti makaamoy ti materyales. Urayan da kano ti materyales nga ipatulod nyo. Oh, pesti dayjay a kontraktor. Apay nga rod asaan nga imay iti opisina. Imay kano, mayor. Awan kayo kano, mat. Ha, di nakit di amo ti aramiden na. Ingka ibaga, ta umay diti opisina. Matungpal, mayor. Sandra, madlaw manen atensyonada ka. Apay ka di. Ado ti parikot ko. Ijay opisina, ijay pabrika, kandag iti daduma a proyekto. Tapno saan ka unay amarigatan? Italek mo ti proyekto iti kontraktor. Jay matpabrika, mangdutok ka iti mangimanihar. No si ka amin, marigatan ka. Awan ti talkek kadakwada. Masapol asyak amin ti mangidaulo, tapno sigurado. Di mo ayaam mo. Ano awan ti panagtalag mo iti pada matao. Ad-adda asikat ti marigatan. Ha, talaga nga awan panagtalag ko. Nang runa kadagiti marigrigat. Amok pa yan. Amangan no kadagiti tao apangitalkak katakawandak wenno saurendak. Saan narumbang akasta ti panagkitkitam kadagiti napanglaw. Adumet dagiti napanglaw amataleg. Awan ti panagtaleg ko kadakwada. Gapo iti kinarigat da iti biag. Amangan no agtakaw da. Ay, saan niya amin kat kasta? Mabalin ka di, Alex. Saan mon nga ikalintegan ida? Apoy, anya nga itar aramidin nyo. Nagbasit mo tinaalayo ang magay kan abaka. Ay, nakapsot kami mat nga minan, boss. Sa maysa,
Basit kamay na trabahador. Pimanaw dagiti daduma. Tapay, sa dino tinapananda. Dagiti adda talon na. Agtalon da kanulaangan. Ano sandan agamuluan ti talon da. Naglastog dan. Kat, di da nga rod kayatan tagtrabaho ditoy. Kastamat ti kunada. No adala kumamot talon me. Isulak kumamot ti ubraan me. Awan mo't nga men. Kat, kayat mo nga rod ti pumanaw ditoy si kabakat. Inton inikat ka. Anya nga iti pangalaam iti pagbiag mo, ha? Pasensya ka, boss. Nailawan laang ni bakat ko iti imbaga na. Ano? In kayo agtrabahon. Tadapay papanak. Nuadala ko mapagtrabahuan sa balay. Umakartan. Ay, dandan ni Jakon makaanos lakay. Dito'y ta naglaklakay kan nagbakbakat. Isulat ta, tirigat ta. Awan pa yung bot ase, ti amo tayo. Di na tayo pa'y matulungan, no adarigat tayo. Awan mo ti maaramidan tabakat. Ano santan Anya pa'y ngay, kapilitan nga aganos ta. Tay sulaang maot ti pagbiyagan. Ngamno at da mga lakadata. Tapno agtrabaho kadakwada. Padasan tabakat. Daytoy, akinabakat kan kinalakay ta. Awanan ti amok. Taamo da nakapsut ta. Sabagay bakat. Agpaiso ti kunam. Amuda nakapsutan. Isu akapilitan nga aganos tan ditoy. Gapo taadda ka. No addaw may kidawan dagiti marigrigat, saan mo apat ganida? Nang runa no saan abotante. Wenno ibagam nga awan no anyaman tikit kidawan da. Un mayura. Awan sirbi dagiti marigrigat. Nang runa no saan da abotante. Awan pakairanodan kadakwada. Adda ka di papanan tayo itang, mayura. Adda, mabalin ayang agtugtugawak latta diti opisina. Mapantay di paktorya ti tela. Adda mo ti sekretaryak dito Ison ti makaam mo. Adda na pandito, tao. Agpatpatulong da. Numabalin ka no, kat tulungam ida ang makastrek iti trabaho. Masapol dati recommendation, kasjay. Kasjayan No marigregat dagita tao, awan oras ko kadakwada. Kan maysa, opisina ayato'y balay, tapno umayda. No kayat da, ijay opisina ti papananda. Umay damat dumawat iti rekomendasyon, ta i-recommend mo ida. Tapno makastrek damat iti trabaho. Sana siyak ti pagpatulungan da. Jak masango ida. Awan mo't lang ti pakasapulak kadagita amarigrigat. Apay ngamin, anapudot ti daram kadagiti marigrigat. Saan aya nga imay na apo Diyos dito daga? Akas marigrigat? Oh, sabali ni Jesus. Sabali mo't dagiti na panglaw. Kaslakas jay matlaeng dayjay. No kaguram ida, kasla kaguram meten ni Jesus. Ay saan? Agdumada. Apay ngay, awan matimagay kan abaka iti sango ti makina. Anya ngay ti isubo da iti makina. Ha, awanan ti aramidan da atela. Adupay mat nga ti order. Adapay mat idikal man, mayura. Mala, tainakman kita ang dagiti para ala, kan para bunag. Darasam, kasano nga rod ang maisambot ti order, no kastoy nga awan mat ti nakasagana ditoy. Sige, mapanakon, mayura. Mapan ko idadagdagan. Bakit?
Kabalampay ka di iti mapan ije pagmulmulaan iti magay. Saanan, lakay? Nakapsutak mutan. Ay, kapilitan. Amapantay jay ayan ti may nga anak ta. Di tamat nga minon kabaalan ti agtrabaho. Dagiti kakadwata. Kabailan da pa'y mo ti agtrabaho. Nga manipod binawasan dati abasto kan sweldo tayo. Di dan kabailan. Tanya nga iti pamigsa nga agtrabaho. Kat nakurang mo ti taraon tayo at trabahador. Ay, no asino pa iti mangidaulo wenno amaw. Isuda pa iti mangidadanas kada tayo. Isuda ko mahati mangted iti husto nga abasto. Tapno ada pamigsa tayo nga agtrabaho. Ngam saan mat? Tadi da kitaan ti pagimbagan tayo at trabahador. Daylaang pagimbaganda tikit kitaan da. Ayan dagiti trabahador. Awan damat ijayan, mayura. Sigon iti nakasaritak a tao. Manipod na bawasan ti abasto kan sweldo da. Ado kadakwada ti saanen a makabail ng agtrabaho. Awanin ti maaladang agbunag. Naawan ka no ti pamigsada, sandan ang makatrabaho. Kat, anya nga rod itan, kasta kadilatan. Padasem ti mangkita iti tao amayat nga agtrabaho iti kamagayan, ken iti ayan dagiti abaka. Padasa ka, mayura. Ngam saan ko ama ipasigurado. Tammo da abasit ti sweldo. Ken basit ka no ti abastuda nga agbunag. Oh, anya ti kayat mo asawan? Kunada ngamin, kaslada ka numula analaylay, gapo iti rigat ti trabaho. Kurang ka no ti taraon da, kat marigatan da. Adon ti imbaga madyak magustuhan. Ala, ingka kitimang birok iti sa balipay at trabahador. Apay akas lamasurun manenday tarupam. Talaga ang masurunak ka dagiti na panglaw. Tadi dakit din nagtrabaho. Taapay ka no? Agkapsot da ka no, tamabisinda siguro. Daytan jay bagbagagkan ka. Dakkel ti pakasapulan dagiti na panglaw. Taisuda ti mabalin na matangdanan niyag trabaho. Dakkel ti maitulong da. Ngamnasken amay paayan ida iti taraon. Tapno na salon at da. Siyak nga rod timang taraon kadakwada. Naglaing dan. Di mo ka di makita at tinuang iso ti para trabaho dagiti manalon. Kat, anya kumaita? Masapol apasturen anaimbag. Ti akinwang. Tapno napigsang agtrabaho. Kat no mabigot, wenno mabisinan, kasanon ang makatrabaho. No matay jay nuhang, saan ka di, amarigatan ti manalon, taawan ti katulungan na. Kastamat kan ka ah. Ita, taagkapsot ti trabahador mo, ta mabisinan da, wenno mabigot da. Saan ka di, amas ad-ado ti lugim, ta saan mo amaited ti order dagiti sukim? Apay ka di, mayor. Kasla mariribukan kayo ah. Itaman pa'y. Pampanunutak dagiti na ibaga ni Alex kanyak. Nga niya. Diyay imbaga na amasapul apasturan tinwang. Tapno na pigsa nga agtrabaho. Agpaiso day ta, mayuna. Numabisin tinuang. Saan ama kaguyod iti arado. Pasagad, wano patuki. Tapno na pigsa. Masapo na kanayon amabsog. Pakairanudan ti akinwang. No tinuang na kat napigsa. Ngam no idadanos ida. Kaslada mula analaylay kat saan dan ang makatrabaho. Ha? Ayun na niya.
Kat no mapasamak ti kasta, agpapada tayon nga apektado. Addan sa punto ni Alex. Saan ko ana panunot ti kasjay? Tatila ang bagik ti pinampanunot ko. Uray siyak mat, Mayora. Sumursuro taklatnan iti pagayatan nyo. Takasano, timit lang amin bagbagik ti importante. Jak mat pinanunot ti kasasaad ti sabali. At damanin imay a tao diti balay. Agkasapulan iti tulong. Anya tulong. No, adda ka no mabalinda a pagsarka na trabaho. Awan ka no ti trabaho da. Kat marigatan ti pamilyada. No kayat da, agtrabaho da ijay kamagayan. Ken, iti ayan dagiti aba ka. Ta ijay da nga agtrabaho. No ngay pisinam ita. Saan dan tumanin ang makatrabaho ana imbag? Saanen, Alex? Ha? Naamiris ko dagiti imbagam. Ano mabigot tinwang kat saanen ang makatrabaho? Ha? Ay na, agihama na, tanakaamiris ka. Mapan ka man iti lugar dya imbaga ni Alex ngagsapsapol iti trabaho. Ngapay ka di, Mayora. Awi sa mida. Mangayap pa iti kadwada, kat umay da ijay plantasyon ti magay kan abaka. Agtrabaho da ijay. Ited ko ti husto asweldo kan abastoda. Ti bagas, kan aminan, ipaay ko kadakuwada. Ha? Agpaiso ka di, Mayora. Ay no. Masiguradok nga ado ti mayat nga agtrabaho no kasta ti pagalagadan nyo. Wandrona, nakaamirisak. Indadanas ko ida. Nagbalinda a nakakaasi. Hanggang saan kon nga aramidan day takadakwada. Sige, Mayora. Inak nga rudan. Masiguradok nga ado ti mayat. Nagranyag ti rupam ita ah. Kasto'y gayam terik na, no makaramid ka iti nasaya at iti padam a tao. Ngem no mangidadanas ka, kanayo na napudot ti ulom, kan saan ka mapmapnag. Kasla kanayon nga adda birbiro kam. Ket, nagapo ka kadi iji plantasyon? Wen, kat maragsakanag. Tanaragsak da anang kablaaw kan nakisasaw kanya. Dayta ti ar-ara paapek ama pasamak. Diyay naragsak tayo amin. Diyay awan ti kapungtot ken awan ti kabusor. Agpaiso tanako nam Alex. Indadanes ko idi dagiti marigrigat. Imbagak nga awan metla ti maitultulong da kanyak. Ngam isuda gayam ti ad-adda a makatulong kanya. Mapantaman ije Paktorya, tasarongkaran ta dagiti trabahador. Wala, Mayora. Ita ka din. Tapambaran tametten amang ten iti abasto kan sweldo da. Ibilin mo ije driver akargaan na jay logan iti adu abagas. Taiwaras tayo kadagiti trabahador. Wan, Mayora. Itamat lang. Kargaan min iti bagas tilugan. Sige, kat apa man na makargaan nyo, ayaban na kon, tain tayon. O sige, pagtitinulungan nyo nga ibaba dagiti bagas. Day tati abas tuyo itaabulan. Saggaysa kayo. Yaman kami. Yaman kami. Agyaman akmat kada kayo amin. Manipod ita, aggagayam tayon. Agserbi kayo kanya, kat agserbi akmat kada kayo. Agbalin ka, anasaya at kadagiti adda iti babaam, tapno nagagat damat nga agtrabaho para iti pagsayaatan ti Paktoryam.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.